Jacqueline Kankunda ori omuhwezi w'omujwekyerwa wa mukuru w'eihanga ahabwa Mbarara City North yaataaha omu nshonga z'eitaka eririho akatare ka Koranorya kandi yaahuumuriza abashuubuzi abatwire omu kutiina kwiha obutaikirizana butandika ahagati y'enyina emwe ezirikurwanira eitaka eri. So toine rusa rwona omu gavumenti eya Purezidenti Museveni. Orusa orw'okwija okasheenya enju yangye okombekaho eyaawe otanshashwire ninga otatensize nanye. Twahurira okurira kw'abantu, twahurira kompurenti erikuruga omu famire, twahurira na n'ebiteekateeko byanyu. So itwe nka kanso yaitu ei ndikwebembera na n'abakuru aba, twaza kukora rizorushoni y'okugira ngu konfyujoni erikukora n'orya. Eriyo neereetwayo abantu abaine tenda y'akatare kandi abahairwe abahairwe baruha kuruga omu City Council kandi famire nekompureyininga ngu tekareebaga sente ezo. Eitaka eri rikaheebwayo Omugyenzi Sulaiman Murebera omu myaka ya nshanju okuhwera abantu b'ekyanga ekyo okukoreramu emirimo y'okwetunguura. Kwonka bwanyima y'okufa kwe omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu abaana be bakagira obutaikirizana omu kubagana. Ekyaretsireho okwerarikirira omu bantu abatwire omu mwanya ogu. Kwonka ekizibu, chairman muganga eki ebimwe yabigamba. Hati ku bakubagira mureke tukore eki, abandi mugaruke enyima mukore ekindi. Tukaija aha twabagira ngu emitwaro eshatu mutazishashura nimuzishashura abafere. Abandi mwayanga mwazishashura. Nyowe ndi n'abantu na ofiisi yangye na LCs na kanso turi naki? N'abantu. Ahakuba nitumanya ngu niimwe gavumenti, so itwe turi naimwe. Nuriat Namatovu ori mukuru w'abaana ba Sulaiman Murebera kandi obajwekiire okugamba omu rukiiko oru, naagira ngu abarikuturugonya abantu tibarikubamanya nk'oku kirikugambwa. Gerald naaba ari nk'aha naabatwaza kurya aha katare aha. First and foremost, Gerald ti mwana wa Sulaiman Mukasa. Orukiiko orushutamire rushazirwemu ku omuhooza omu katare akayemerezibwa okutsya obu enshonga ezi ziraatereere. Ahabwa TV West, ndi El Akiza.